Gyffuriau da. Phillips, greu lle, ac yn croesi, Bamford! Gwaith gwych gan Phillips ar y chwyth. Croesiad yn berffaith ac mae Bamford yn gryf iawn yn yr awyr. Dyna mae yn cynnig. Hudson, fentro unwaith eto, lawr y canol, dim bwysau. I'r cefnod canol yn parhau ei rediad. Gwaith da iawn. Y cyfle i ryddhau Whitehouse ar y dde. Gwaith gwych gan yr... O, chwaraewr ifanc! Wedi gwasgu hon i mewn. Fymryn yn ffodus. Billy Whitehouse yn dechrau'r gêm am y tro cynta tymor hyn. A Whitehouse yn torri tu fewn ac yn crwydo gyda chymorth trod yr amddiffynwr. Dyma Phillips, torri tu fewn. Chwilio am Boss, heibio i Marriott. Boss i fentro ar ben ei hunan i'r Cwd Cosby. Pil dda, beryglus i'r canol. Aberystwyth bron a cryfangu yn ôl. Phillips yn ei methu ddi. Y cyfle ar blat fyddwch chi'n gweud, ond blat fach pan mae Paul Harrison yn taflu hunan atoch chi. Baines yn paratoi, mae'n crymanu hon i'r canol. Hudson yn codi. Nôl mas at Baines yma'n mynd. Taro hon nôl i'r canol. O, derbyn y bar, Phillips eto. Mae Aberystwyth yn curo'r drws. Heb agor eto. Harrison a'r postyn yn ei ffordd nhw ar hyn o bryd. Brobl. Trio ryddhau. Whitehouse ar y dde. Croesiad da iawn. O, dyna'r ail. O ddim byd Routledge yn rhwydo. Symudiad arbennig gan y Seintiau. Croesiad gan Whitehouse sydd wedi sgori un yn barod. Yn ôl at Routledge i gasglu'r ail. Brobl i'r Seintiau. Bron i hanner awr di chwarae. Hudson yn codi, ond siwr lle allan yna dde. Dag yn Whitehouse, o, am gol! O, ddim byd unwaith eto, mae eisiau cwestiynu am ddiffyn Aberystwyth. Ond os dim eisiau cwestiynu techneg perffaith Billy Whitehouse. Yn rheoli'r bel ac yn troi, a'i tharoi mewn un symudiad. Yn rheoli ac yn curo ei ddyn mewn un symudiad ac yn bwylio eb ar blat yn erbyn y gol o 4 gol i ddim. Mae yna chwarter awr ar ôl yn yr hanner cynta yma. Unwaith eto, ble mae'r amddiffyn yn cael dyneb. Ryan Walcott a Stuart Jones gan nhw edrych ar ei gilydd. Mae rhaid i un o'n nhw fod i'r blaenor mawr. Redmond. Gwaith gwych gan Redmond. Chislevich i mewn yn erbyn y gol o'r 1-1. Dyna bumed y Seintiau. Y symudiad yn wych. A Redmond sydd wedi bod yn ei chael un anodd yn y canol hyd yn hyn. Yn ymuno ar parti. Pas glyfar gan Redmond i gyfeiriad Chislevich sydd yn llawn heiddi i gol. Wedi ail ddechrau fan hyn ar goedlan y parc, a dyna fe, Mark Williams yr eilydd. Yn syth trwodd, 1-1, cyfle i fachu yn ôl yn syth. Wel am ffordd i gyflwyno'ch hunain. Ac o fewn eiliadau i ddod i'r ca, y Mark Williams sydd i fod wedi anafu. Wedi llwyddo i fachu 1 yn ôl. Ac yn barod mae pobl fan hyn. Yn dechrau meddwl, wel, be os? Marriott yn tamlun i'r Cwd Cosby. Hudson lawr, o, syth at y smotyn yma'r dyfarnwr. Thomas Owen yn pwynto. Stuart Jones yn codi fraich. Dal Hudson yn ei wyneb. Mi oedd hwnna'n edrych yn eitha clir i ni o fan hyn y tro cynta. Wel, fe gath y golwr ifanc Bawen iddi. Ond yn llawer rhy gadarn oedd yr ergyd. A mae Billy Whitehouse yn dathlu hat-trick. Mae wedi creu un hefyd. Mae wedi creu mwy nag argraff y prynhawn yma. Dyma Harrington, bach o le ar y dde. Trio curo Boss yn gwneud hefyd i mewn i'r Cwd Cosby. Cyfle arall i'r pencampwyr. Harrington yn ben ei hunan. Yn torri tu fewn ar ôl curo i ddyn. A Pennock yn gorfod arbed.
Chislovic yn troi ac yn curo 2 o chreuwyr Aberystwyth. Heibio'r drydydd i mewn i'r cwtgosbi ar blat i Draper. Seithfed y Seintiau. Mae Draper o'r diwedd yn cofrestru gôl yn uwch yngre'r Cymru y tymor hyn. 7 gôl ar 20 y tymor diwetha. Nifer fawr o reini o'r fainc a wedi rhwydo unwaith eto o'r fainc y brynel yma. Dangos cryfder carfan y Seintiau. Redmond i rolio at Chislovic. Nôl at Redmond. Yn chwymwth, yn taro pêl wych. Berffeth i gyfeirio. Draper sy'n ei tharoi. Yn hynod o bert. Ail i Draper. Mae hon yn chwalfa go iawn. Ond ergyd na. Yn berffeth heibio i Pennock. Sydd unwaith eto yn gorau troi. A codi un o gefen y rhwyd. Ymlaen, Chislovic eto, tu ôl i'r amddiffyn, cyfle i groesi, Byrne! Gôl arall, hon yn gyflafan. Eilydd arall yn codi gôl arall, mae'n 9. Ac mae'n embaras. Seintiau Newydd yn taflu ymosodiad arall, pêl wych ar hyd y ca. Dyma Hughes ar ben ei hunan, Gramani Perl! Yr eilydd Adam Hughes. Wel, yn derbyn pêl anhygoel ar draws ca, yn rheolydd i'w wych, a'i tharo hi mor bert. Ffigurau dwbl yn erbyn Aberystwyth. Scott Rusco, well, how do you sum something like that up 10-1? Yeah, it's a very pleasing performance and obviously result, but it's just said it could have been a different story early on because they've really come out at us and thought they were very good for the first 10-15 minutes and hit the bar. Paul Harrison's had a couple of saves and kept us in the game. So football's like that, you know, take your chances, games go the other way. We got the other end and score a very good goal and changes the dynamic of the game. Gavin Allen, dwi'n really siŵr be ofyn ar ôl canlyniad fel yna, mae'n rhaid bod ni'n sioc. Yn dweud y gwir. Dyn ni wedi trio paratroi, trio reid plan be nathon ni'n gwneud flwyddyn dwytha allan. Fel dyn ni'n gwybod, os dyn ni dim ar y gêm fel oedden ni heddiw, dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Dyn ni'n gwybod sy'n ma TNS, mae'n to gêm o flwyddyn dwytha, 6 dim yn erbyn, 6 dim yn erbyn. Ac os dwi'n troi fyny efo 100%, mae hyn am digwydd. Billy White just holding the ball there, hat-trick hero today. Talk us through those goals. Yeah, I think we started off quite slow actually. I think we should have been probably 3-0 down. You know, they had chances and H just pulled out some good saves. But, you know, that's what we're about. We want to attack teams and, you know, I've got my chance today in the team and took it. You know, the first goal's a deflection. Second goal I've done quite well for it and the third's a penalty. So it's one of the things, you know, when we score goals we tend to not stop and now hopefully we can kick on in the season and get underway. And then of course the bounce back from Friday, that must be extra pleasing, doesn't it? Yeah, I said I didn't want a reaction because it's not a reaction, it's a response. Needed a response because when you lose games, it's nice to then get one in a short space of time that we can go and put things right. And today was a fantastic way of putting things right after Friday. And very much improved Bala side, I've got to say. But still disappointed to lose the game.